save dan share video ini. Begini enaknya kalau kamu ke Jepang pakai private trip bareng Holiday. Trip eksklusif khusus buat kamu dan keluarga tanpa digabung dengan orang lain. Udah gitu bisa request rute perjalanan atau destinasi yang diinginkan. Gak hanya itu, kamu juga bebas pilih jadwal keberangkatan. Plus bonus antar jemput dari bandara ke hotel dan sebaliknya. Oh iya, pembuatan visa juga bisa kami bantu loh. Pokoknya kamu terima beres dan duduk manis aja. Biar kami yang atur semua keperluan liburannya. Konsultasi sekarang gratis, hubungi nomor tertera atau langsung klik link di bio.